Plapla ba rito? May plapla? May huli dugong. Ayun o, kitso. Ayun o, laki o. Nako, nakawala pa. Ayo, tap lang ha. Tunay. Tunay. Laplaw ayo. Ayan. Ayan, laki. Okay, napakalaki o. Laki o. Color pink ka. Napakalaki niya. Ayan talaga, sabit talaga agad yan. Oo. Sobrang lapad eh. Oy. Hindi kasya. Kahit tinik. Hindi kasya. Tandaan lang. Nilawayan ko na eh.